Dalan, Kinapudno, ken Biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, ita ibasa ti Efeso Kapitulo 4, versikulo 26 kan 27. Agungat kayo, ngam saan kayo nga agbasol. Saan nyo nga itulok alum nagtiinit nga adapay laeng ungatyo. Saan nyo nga ikan iti lugar ti Diablo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, may tampok diti programa tayo. Dalan, Kinapudno, ken Biag. Adalakad ko ita. Kitaan nyo taamangan no awanak dito balay kat aga pa kayo manan adwa. Apay asyak ti pangibagan nyo iti kastanana. Ni Melchor ko taisumat ti sulpeng kada kami adwa. Apay manan nga ramraman nak. Agul uli makak ngarod ditoy. Wan tasikamat nga mintiayan ti parikot. Ay, pangaasiyo. Saan kayon nga ubing? Aramidan nyo no anya ti maiparbang. Tapno saan nakababain kadagiti kaaruba tayo. Wan nanang. Nangag mo kaditi imbagak sika, Melchor? Tasilpon mo man ngamin ng tidumdumogam dita. Nangag ko. Saan na masapol nga ulit-ulitan nyo? Sige, agrobatak nga rudan. Da kayon, ti makaam mo dito'y balay. Anya kalakit di mat, Melchor? Apay manan. Awan matidakas nga aramidakan ka. Ngam napudot manan ti ulom kanyak. Kit-kitam amadamang agdaldalusak. Ngam awan man lati ko na mga agluto ka iti kananta. Apay, di ka mabisin Di ka man manaktak. Kit-kita mabisi ak. Day tagay ay ayam iti cellphone mo matantin into naram. Agtal na ka man. Ipalagip ko laang kan ka, Awan ti babaw nam dito'y balay. Saan da kami asuswelduan kanina nang tapno pagserbyan da ka? Agtal na ka kunak ni. Ay, mababa ka kaon. Ay, Makaammo ka mat kagluto iti kanam. Naglalaingam ngay. apay adinak imbatyan iti kanak ngay. No kayat mo ti mangan, agluto ka mat. Anya, kayat mo asawan? Para lang kan katin lotom? Di mo mat karod amo ti tumulong. Iso aman ni po dita, agkanya-kanya ta, no kasta nga awan ni nanang. Siyak ti karkaritam, ha? Asino ti butbut ngam, Ti kunam siguro, kat kabutang ka, ha? Ay, didakan! Sa dino ti papanam, takrot ka, ha? Ipulong ka ni nanang! Ti kunam ka de, kat saan ka makamatan? Apayan, Elaine. Kasla damang kamkamat ken ka. Ti kabsat ko apong. Apay ti kabsat mo. Nagapa kami, kat kinamat na kapong. Ay, anya manin aya tinagapaan yaw. Kasta unay ti unget na, idisan ko nga imbatyan iti kanan na. Ay, unay kan. Apay ngamin, adi mo imbatyan iti kanan na. Wan ata sa dutmat ngamin. Kailang agsel-cellphone ti araramidan na. Kat, ninanang yung ay. Awan ni nanang ijibalay apong. Ada na panan na. Ay, sumot lagayam Agawid tumat lang day jainton malam. Ala, agtugaw ka pa'y nga rundit Urayam latan ni nanang yaw lumabas. Uray saan ka pahilaang nga agawid. No napudot ti dara ti kabsat mo ken ka. Tamang ano ang kinabil kayo. Anya ting may imbagan ni Elaine, bakit? Ay, awan lakay. Nagistambay laang dito'y balay. Manay? Ay, nagapa da iti kabsat na. Iso aday jay. Ay, kinamat ni Melchor. Ay, una yun, nagijay nga gabsat. Naimbag ko nam ata saan da nagdinangran. Narigat ti kasta. Anya kano ay atin nagapaan da. Agsil-cellphone lang kano nga main, ti araramidan ni Melchor. E di alas 12, saan nga imbatyan ni Elaine iti kanan na? Di tamot na nakaungat dahi maysa. Naadik mo't ngamin na iti cellphone na dyan, Melchor. Ay, huwin nga rod. Iso nga agreklamo matan ni Elaine. Uray asino mo't ano kasta ti kabalay. Talaga masikuran. Itay payla ang makadlawak
Apay ka di nanang. Saan kayo mat nga agsarsarita iti kabsat mo? Kwa nanang. Agpudno ka man kanyak, Elaine? Nagapa kayo kadi? Wan nanang. Iso matlagayam, nga da ka iti ayan dananam ati na itay. Wan takinamat nak ni Melchor. Impaglaangan ata ti marayak adagos. No saan, amangan no kinabil na kun nanang. Ay, una yan. Anya tinagapaan nyo aya. Ti kanayon apa nag-cellphone na nanang. Di na payam mo ti tumulong dito'y balay. Sa dino nga rod ti ayan ni Melchor. Takasaritak man. Adamanan iti silid na Sigurado nga ag-cellphone man ang dayjay. Bagbagaan nyo man nanang. Gumatang kayo man iti lakok anatang nanatina. Ay, anya tilakom. Petchay, nana. Per kilo ka day. Wen nana. 60 pesos ti may sa akilo. Mala, ikandak iti may sa kilo lang. Wan gayam. Kumusta da Elaine kan Melchor? Ay, aging gaita. Saan da nga agsarsarita, nana? Anya, Kagura da ti tunggal maysa. hindi pa'y napalabas alawas akasta. Wen nga rod, nana. Awan mat ngamin ti agpakumbaba kadakwada. Ayun, ayan dagijay nga anak mo. Marigatanak nga ruden amang disiplina kadakwada, nana Tina. Ay, no saan da kami kumaapinanawan ti amada. Adda kumamot katulungak ita. Melchor, ibaon ka man pay, naibusan ti mantika tayo. Ni Elaine ti baon nyo, nanang. Adda aramidan ni manang mo. Agin bibisi manan Apay ayaan agrigat ka ama ibaon. Busy akmat nga road. Dayta cellphone mo, ti kanam? Ni nanang mat. No kasta, tumakder ka nga rod dita. Ta saan ko ama igisat ti sida tayo, no awan ti mantika. Adda nga road ni manang Elaine. Siya pa'y laang mat ibaon nyo. Naimbag man, taimay ka dito'y balay, Regina, anak ko. Apay ka di hinanang, At daman di kayat ko asaludsudan kan ka. anya dayta. Pudno ka day tinadamag ko. Akinamat ni Melchor ni Manang na. Wenanang, Apay ka numanan. adda manen saan daan nagkinaawatan. Kinapudno na, aging gaita, saan da akasarsarita ti tunggal maysa. Ay, una yun dagitang apok. Saan na may parbang ti kastangar aramidon dangag kabsat? Dayta nga rudkat, nanang. Ay, siya kunti mababayin iti kasjay nga aramidan da. Uray bagbagaak ida kat didak mat ipangag. Intun madamdam agkinabildan. Ay, banag apagdanagak launay, nanang. Alam daytoy balon ni ading mo. Ited muntukan kwa na. Iso na ba't ti umay mangala dito'y balay Nalipatan na nga rod. Makamumatan nanang. Apay ngamin adina alaan ti balon na. Anak, saan anasaya ti kasta? Kabsat mulatan ni Melchor. Asino ti parparigatan day dya tao? Talaga ka di adi mo mapakawan ti kabsat mo? Nabayagan day dyan. Ngam aging gaitakit kagurak launay ni Melchor nanang. Uray anya pa'y ti aramidan nyo. Agkabsat kayo lata. Rombang laang nga ipatagyo ti tunggal maysa. Tano awanak ton. Asino nga'y ti agtinulong, no saan ada kayo matlaang. Saan asyak ti ayan ti bidot nanang? Day dya Melchor ti kasarita yo. Saan ko nga alaan ti balon na? Nung mabisinan idya pagadalan,
Basol na matan Anya kalakit di matan, Melchor. Mangrugi ka manan, gaputawan ni nanang. Kita aman dagita badom nga agkaywara. An-anwan da kaya dagiti badok. Badom matan ti makitkitak iti amin asuli ti balay. Agsakit ka kadi, no makitkitam dagiti badok. Di mo igalgal? Iuray mo manan ka ni nanang. Agtal na ka man. Nagadulakid din ngay bagbagam. Agbain ka mat. Ultimo brief mo ni nanang ti mangigalgalgal. Anya? Ay! Anay ko! Apay at dinanog mo ti ulog ngay! Tapno agtalnakan! Makauma ka! Day, apay akas na tilangam, Elaine. Naan-ano ka, apok? Dinanog ni Melchor ti ulok, apong. Anya? Nasakit-kit din ti ulok. Anya aya ti imbagam kenkwana. Pinagsasawak tag kay wara ti bado na ijabalay, apong. Di namat ngamin igalgal. Day tabot lagayam. Di na kayat ti makorektar, apong. Ay, talaga, sakit ti ulo day jakabsat mo. Bagbagaan niyo man, apong. Tapno baliklikan ti panagapayo. Dito'y balay kalaangan nga agnaad. Diyak kayat, apong. Awan ti wifi. Anya? Ni Melchor ti kasarita yo. Taiso ti agnaad dito'y balay yo, apong. Melchor, isardeng mo man pa'y ti panagsel-cellphone mo. Taag sarita ta, apok. May papanitian niya, apong. Apay adinanog mo ti ulo di kabsat mo. Kunaktukat. Nagipulong mananday jay nga Elaine. No adda saan nyo apag kinaawatan. Di mo matdang rin di kabsat mo Sapay ulo ti kinabil mo. Kasanumat ngamin. Sumanao. Kasano, agkaiwara kanumat ngamin ti badom di ti balayo. No di mo kaya't abagbagaan na ka di kabsat mo. Aramidem ti pagrebengam. Siyak manan ti kam maliit imatang yaw. Adda ka maliyo adwa. Ngam nadagdagsan ti basol mo. Anya? No aga pa kayo, sana masapul adanugam ti ulo di kabsat mo. Kasano, no di pa nang kabil mo kan kuanak at makaala iti sakit na. Saan ka kaday amabutang? Saan anasaya at tikas tangar aramidam si Kam Melchor? Saludsudan yun na Elaine no apay kinabil ko, nanang. Agungot kayo la adagos. Wen tati ulo na ti dinangram. Ti dinanog mo. Basol na Kasano no agsakit ti kabsat mo? Normal lang ti makaungat. Ngam saan kumamot akas ta akabilam latan ti kabsat mo. Isula ka na yun ti husto iti imatang yaw. Maminsan pa'y nga aramidam ti kasjay. Itulod ko dagiti murang mo iti ayan ni apong yo. Diyak kaya ti agnad ijay, nanang. No kasta nga rod, di ka agsulsulpan. Pangaasim, Melchor. Agbalbaliw kan. Oh, Elaine, anak. Apay nga agililad kalatan dita. Nasakit ti ulok adinanog ni Melchor, nanang. Anya? Itay pa yan nasakit. Ay, agpilis ka nga rodan. Ta ipa-check up ka. Adakwar tayo, nanang. Adda, ngam sa anak asigurado noong dasday jay nga aramatan ta. Saanan nga rod, nanang. Agtumaraklatan iti agas. Saan ang mabalin? Agpa-check up ta. Tapno makasigurado tayo. Darihin na kan Elaine matilimabas bakit? Ipa-check up na kano ni Elaine. Taapay. Da sakit kano ti ulo na adinanog ti kabsat na. Ay una yan. No apay mo ngamin adinanog ni Melchor Sapay iti ulo ti dinanog na. Madanagan nga rod ni Regina. Sapay gastos kan delikado ti agpa-opera. Sapay la kumaata mayat ti resulta ti check up na. Tapno saan nga iso pa yung magdandanagan ni nanang da. Ay, wun nga rod lakay. Kaasi ni Regina. Kaslamot nga min aso kan pusa na ganyan nga agkapsat. Kumusta ti check up mo, Elaine? Normal ka numat ti CT scan ko.
Masapul lang nga ginanaa. Pudno? Wen, pagyamanan tayo, tanormal ti amin. Ay, anak ko, pag nakman nyo kuman adwa, tinapasamak. Wan, nanang. No adda diyo nagkinaawatan. Saan amasapol adang ranyo titunggal maysa? Wan, nanang. Pasensya kan manang ha. Bidot ko dayjay. Pasensya ka mat, no kanayon ka pagsasawan. Maawatak manang. Basol ko mat ngamin. No apay akanayon anapudot ti ulom kanyak. Agkinaawatan kayo kuma. Ay, mabisbisin kamin. Adda ka din naluto nga inapoy, Melchor. Adda, nanang. Nagluto ak meten iti si datayo. Nasaya at nukasta. Ay, nukasta aka na yun. Awanan ti pagparikotak, anak ko. Iti may sa pamilya, rumbang laeng agpipinatag dagiti agkakabsat, agtitinulong da para iti pagsayatan ti pamilyada, tapno agbalin anatalinaay ti pagtaengan da. Papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, Kinapudno ken Biag. Insurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Triple R. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.